expectaba, né quid quam, né quid quam peki. No, è dexisite medicamenta. Ita etiam Contro nu bene. per sum si medicamenta. Quid dolet? Guttur satis valde dolet atque interdum tusio. Ergo, sede su haec es ultima scola quam habemus ac septimane ergo. Qui ne Ergo abbiamo. potresti aggrottare. Potrò, No, no. no, potrò obdura, come diciamo, obdura. Obdurare, resistere. Resistere. No, se me ne abis qui si vis potete musale odie, scuola non No, bi quid quid etiam heri satis ecco tapas. ita aigrotapam. Senectus est morbus satis commons consensit magna. Iocor, vidistine Sed episod quamquam tu, famuisque. senior, es me. Sensatis bene fero aetate meam, jacie. Vidi epistula, vidi epistulam. Intellexisti omnia? Etiam anglicae scripitur, nonne? Ita, sed In. sunt tria nisi fallor documenta, vidistine omnia? Ita, brevite, aspetta, non che non spiglio. Quia, neque serit, omnia quibi sunt spatia vacua in plere, tuis indicis potas etiam patris indicis, qui te comitabitur, qui ad est, non dum es maiore etate, Et fortasse etiam tua, nescio. ita si vis addas, sed in spicchia somnie, si abes dubia, me interroga, si ve non, si ve postia, si ve per littera, si ve conveniemus, et colloquemus de acre, et cum primum Habeo per feceri, dicas. interrogat ergo omnia quae scribuntur in ego utar pagina anglicae scripta, sed sunne a scisne num sint alias explanentur in his pagine. Ah, con avora etiam legere. Agitur de indicis plerunque quae postulantur. Bene, Quia quindi. legi, sed... Beh, hoc facciamus. Primum lege et imple omnia quaescis. Ita, Deinde, detende. le lingue vacua, alba, quae nescis, colloquemur, documenta perfecta per cursum electronicum ad eam magistra mittemus. Sive tu poteres mittere, sive ego potero mittere, abes scriptionem electronicam, qui aius epistolam ad te misi, et videbimus quid dictura sit, qui ego ei iam rescripsi. Fortasse sufficiet hoc facere, sed verisimiter necesse etiam erit, como dicam, in pagina retiali, indicia scribere ut factureramus ab hinc duos dies, ne si fallo altre duos dies ministine. Ah. Ergo primum hoc deinde videbimus quid dicant, sed comaturius eo melius, quia si erunt difficultates abebimus tempus Ah, ad ita, quia solventas. fortasse tradendum erit inter calendas martias deinde. No, illa dixit esse tempus, sed coniam Saturni et solis diebus sopram non dant, plerunque, et coniam est discrimen horarum inter Italia, civitatis federale, ergo, comaturius eo melius, jacie. Consentio. Nisi fallo, fortassi in un script, no, legimus fortassi in eorum sede retiali, nec esse etiam, fortassi centum numos europeos solver ad nomen dandum, vela liquidibus Vera? nobis. Ita, si fa allora. Ides leghi cum conati sumus per reterem agere, ibi sunt norme, si fa allora. Qua se fortasse tempere epistolam electronica, misi, sed ita est pecunia quaedam solvenda. Ut nomen detur, nunc nomen mini, fortasse centum numero pei, nomen mini. Sed in spicias etiam hoc est verisimilitudine in documentis quae tibi iam pride misi valineorum pagina retiali. Sed bene, Bene, primum quid. in spicias deinde colloquemur, si difficultates fuerit. Bene, abet? Neces etiam bene habet. Neces et mi Paulo Plutarchi de hoc certamine quod nescio num debiam scribere
commentar credo devo con scrivere commentarium et versus quostam Ah, convertere, id est, ita ut credo, sed plerunque non è ita fit, id est, primum ida hic fere est, est omnia in lingua etiam anglicam, poteris hoc facere. Convertere, deinde interpretationem commentaris instruere. ita sed certamen Lucretianum est Paolo dissimile, debe ora rispondere ad quaedam Interrogata? interrogata, ita. De loco quem convertisti? Ita nisi Ti fallor. convertitur? Sed Bene, erit potresti recitare. re Bene. adem res. Bene, ergo sia pures difficultate scrive ad me postea cras ut intrans septimanam perficiamus. Sì, poteremus etiam Ita. Ut notune credo paratus ultimis die. sum ad certamen Lucretianum ad vita Ego non dubito qui in paratusis, sed ars long, vita brevis, ergo opera semper danda est, care io sia. Non dormisi locos ratianus, quia ne odie quidem tempus avui, sed mittam, quia paucior officia bebo proximis diebus, paucior negontio, verum fater, ergo pergamus Lucretium legere. Librum quartum, abesne tecum? Habeo ambos libros. Ah, ottime. Ah, cum si cagis. Bene, Cum? Agis. Sum di duo libro, duo stivo, duo. Legittime prefationes? A Vedo. confessione non leggi. Bene. Quindi legamus nunc, iuvavit, sine dubio. Va bene. Sed argumentum diam scis quia olim Olim alibi nimic legeram. sisti de acre De amoris. ergo de Aita. ita quod Lucretius damnare videtur amorem sed bene la pagina undeoctogesima incipiamus de amoris insania sia Ita. Si vedegamus. hoc dico quia in margine sunt non nulla vocabula esplanata ergo iuvabit legere prefationem quo facilius textum intellegamus vocabulis ignotis iam in margine explanatis explicatis bene postquam Ergo, ita ruerum confitiar omnino oblitus sum legere. Ides Sed dixisti me presentire praesentum. non Ah, ita idest. Cum non nego semper solesse interrogare. Ita. Non Sed, sere, sed. heri non heri nil legi praeter collegimus in scola. Deinde hodie satisero sur Rexi. Sur Rexi hora octava. Neque id ergo, neque dabatur tempus ad legendum. Ida, ergo, Bene, legamus. vediamo. De amoris insania. Postquam multa de animis perturbatis amatorum dixit, Lucretius adscribit. Adde, quod iiqui amore capiuntur, consumunt vire suas, et laboribus fere moriuntur. Adde, quod totam vitam suam alterius subnutu, quasi servi agere coguntur. Neglegunt officia, ita ut etiam eorum fama, infirmior facta, vacillet. Res interim labitur, dum configiuntur Babylonia unguenta, et pulcri calcei splendent in pedibus feminae, quae amatur, et magnis smaragdi virides in annulis aureis includuntur, et pretiosa vestimenta teruntur. Dividiae, quas patres bene parauerant, pereunt, et fiunt anathemata mitrae. Ah, bene, ergo hucusque quorum amorem vituperat, non? Non Ides. sono mica, devo fare un fatto, sed Ida, recte. Ah, non tam bene memini igitur. Itane? Non, se tu... Sed iam legi. Iam legeram. Olli mettiam colloquo di sumus.
Yeah, Revera? quasi fortassi in colloquio, sic, sempliciter, quod amorem fallacem esse dicit, et deceptio animi, deceptio mentis. Vai, qui o quastam notas iam iam Bevini non sali qui dixisse de rebus, solim, se fortassi sempliciter in colloquio foda. Ma, vediamo, As aspetta. ille fuit vir praeclarus Quis? qui conor nunc id nomen eius est Nikola Tesla, verdasse de eo audivisti qui fuit esque scientist sive. Comodo? Aspetta, qui ha... Antibis scriviam nomen, Ali qui verdasse ita, sed... loquor eo quia ille dixit aliquid simile atque Lucretius mononominatur, et dixit cum lo dicitur intelligis ne vocabulum anglicum invention quod homines SRM rem nuper ex cogitatam sive inventa Inventam ex verbo invenire hoc dictur et sera dic qui se io dic sia se dicitur ita inventum inventum ita ah ergo ille dixit nullum bonum inventum fieri ex homine qui uxorem luxit. id est uxores non prosunt volentibus aliquid magnum escogitare. Curamolo hoc dixit. Bene, Bene. nescio Non num sepetita uxoribus. nescio num verum sit, sed Et quid ni uxores idem dicande maritis? Vieni qui. potest. Id est nulla brem quid dixit nullum inventum quid dixit nullum inventum escogitari posse a feminis quae viris nuptiarum Naita fortasse etiam feminae possum mutavi et dicere sed hoc dixit et fortasse quaenam vera sunt quae dixit sed ut credo Sed melius potesse est tempus minuitur qui id hac habet de causa veri uxore, sunt libero sabet etiam alia non solum negotio sed officia, qui sunt etiam officia, ergo tempus minuitur quod hac de causa dixit dedicari possit studiis investigationibus. sed ut mi videtur melius est uxorem ducere Consentio. Tempore hoc opportuno. venit in mentem cum legi Bene, vediamo quid alio di mente veniat, vergamus qui alia dicitic. heredes amore cujusdam feminae flagrantes eas divitias vertunt in pallas aliaque nimis magnifica vestimenta. Ipsi ma magnifica veste induti et cibum apponentes magni preti parant convivia ludos coronas multa pocula. Sed omnia frustra, quia in medis voluptatibus ipsis, exoritur aliquid amarum, quod animum turget curaque afficiat. Ninosce mi quia, quod Bene abet, non ok. tam bene have aliquid in ore. Eita, sed bene abet, non dice vita. Iam animal vertissime. Eita, sed bene Aut abet. enim eum, qui hoc Ambis me mono... legere. Non, bene, se... Scio te solere, ita, No. legere et elata quidem voce tollim existi. Nunc totum consulsi, ergo. Bene. Aut enim eum, qui hoc mono vitam remque suam perdit, factum sibi conscium, painite totum tempus tenere in nimis voluptatibus et turpi otio. Aut dolet, quod femina, cuius amore ardet, postquam verbum quoddam iecit, verbum quoddam, in ambiguo sententiam reliquit. Quid est hoc? Postquam quoddam... Dixit, aliquid dixit, ita. Ergo, postquam aliquid dixit, in ambiguo sententiam reliquit? Non perfecit, ita ut sententia
ambigua videatur, videretur, incerta. Laudato Ah. reprehendit quid quid. Ah, bene. Quod verbum quasi sagitta ex arcu emissa, in cupido corde infixa, incipit flagrare ut ignis, quo animos consumitur. Aut etiam angitur, quod arbitratur feminam nimium iactare oculos, et alium virum spectare, quod in eius ore videt aliqua vestigia risus. Et haec accidunt in amore mutuo, et admodum secundo, in adverso vero et misero innumerabilia sunt, quae etiam oculis clausis quisquis intellegere potest. Ita ut multo melius sit vigilare et cavere ne illiciamur amore, neque in haec mala incidamus. Nam vitare ne in retia amoris coniciamur, non est tam difficile, quam liberari, si forte plaga implicatus sis, et per rumpere duros nodos veneris. Ah, bene. Intellego. Bene. Ergo nunc, legamus Ipsum, ipsos. id ipsos versus ipsum loquentium. Bene. Ergo. Ad Esse decula... argumentum quod studium tuum excitat? Fortasse Magis quam mors nescio iam diu locumur de morte, ergo erim transire ad Bene. adiam rem. Non Bene, tam sì. diu de morte locumur quam de centauris. Sì, avuto video. Ita. Bene. Bene. Legamus penso, sì. Legamus. Ad quod absumunt vires periuntque labore, atque quod alterius sub nutu decturaetas. Languendo officia, atquae grotat fama vacillans. Labitur interia res et Babylonia fiunt, unguenta, et pulcrin pedibus sicuonia rident. Scilicet et grandes viridi cum luces smaragdi, aurincluduntur territurque talassina vestis. Et bene parta patrum fiunt anathemata mitrae, interdin palla qualidensia quiaque vertunt. Eximia veste et victu, convivia ludi, pocula crebrunquenta coronae certa parantur, nequiquam, quoniam medio de fonte deporum, surgita mare aliquid, quod in ipsis floribus ancat. Aut cum conscius ipse animus se fortere mordet, desidios agere, ageraetatem lustrisque perire, aut quod in ambiguo verbum iaculata radiquit, quod cupida fixum cordi vivescit ut ignis, aut nimium iactare oculos aliumve tueri, quod putat, in vultuque videt vestigia risus. Ad qui in amore mala haec proprio sum meque secundo inveniuntur, in adverso vero verat qui no... Iam non conar edizione servare con bene adesso Ita, ita, ah, bene gaudis. bene proprio su meque secundo inveniuntur in adverso verat qui nopi sunt prendere quae possis oculorum lumino perto innumerabilia ut melius vigilare sitante quad oqui ratione caverque ne illiciaris. Nam vitare plagas in amoris ne iaciamur, non ita difficile est quam captum retibus ipsis, exiret validos veneris per rumpere nodos. Bene, Tu ne bene. etiam ai grotas? An alurgia? Parlum guttur, sed Ah, ergo. fortasse minus quam tu mescio. Sed parlum ita. Senectus. Rectis Nos lingua est. ambos afficit. Ita sed celerius me capit et rapit, ut videtur. Ah, ergo Ut idem iamaeus. patimur. Eh? Ergo idem patimur. Ita, ut videtur. Ergo, qui dic, esplanemus, Iosia. Morbus linguae latinae.
non vocale, non dixerimo che un che se morbum. Sede ad portasse morbus amoris ad quod absurd vires pereunt quelabore in media stress hic Lucretius loquitur de amore deque amatoribus antibus si simavis alibi si fallor non continentur i loci in no hoc florilegio alibi explanat commodo animus decipiatur atomis ergo amor est dolus quo sensus decipiuntur ergo particule ex femina vel a femina vel a viro ad altrum et ad alteram eunt prestringunt, pertingunt oculos et decipiunt mentem nostram explanatec. Sed, bene, hic in medias res sumus, et videmus uius doli, sic dicam, consequentias, io sì. Ergo, consequentia videmus. Quid vagunt amatores? Secundum Lucretium, Eda, non tu, Eda, ergo, non l'ho condiviso. ante quod absumunt, bene, absumunt vires et pereunt labore, Absumunt. Eda. ergo, vires absumunt, id est. Consumunt. Feramittunt. Ah, mittunt vires, Vires ergo, tantum. consumuntur. Absumuntur. Ah, consumuntur vires, quia tantum cogitant et curant de Un amore. dixit ille quis Tesla et pereunt vires labore magno labore Eta, cui pereunt. intenti sunt amoris causa adde quod consequit non è? Ergo vires pereunt ad etiam quod etas vita degitur subalterius nunc. Qui si vivunt. Nutu ex nuere, non è? Eta, unde possumus annuere, abnuere, eta, nutus, nutus. Ecco, qui significat, secundus versus, io sì. Ergo, ante quod aetas vita etiam Vita tempus, eta. vita agitur sub nutu alterius. Ergo. Eius quem vel quam mammus. Ita. Ergo pendemus ab eo. Iam non sequibur nostram voluntatem, sed alterius voluntatem, alterius nutum, quasi imperium alterius. Ita. Quid aliud? Et languent officia, ergo, languere, viribus carere, languent Non officia. minimus. Ita, nese, Ah, meglio. homines, mi placet omnia Bene, perspicue, bene, bene, languent bene. officia homines, et fortasse acte causa nimis nented, ego. Bene, bene. No, bene, Ita. fattis. Che devo tenere qui. Fortasse eri. Durante tuos dies locuti sumus de languore. Naita. Mi si fa l'unuperri, vedi, anche locuti sumus, ecco de causa. Bene, Etiam languent officia. Ergo, si ah, officia ergo languent. homines obliquis cuntur officiorum. Negleguntur officia, non ne languent officia. Atque grotat fama vacillans. Fama, quae vacillat, incerta instabilis est, aegrotat. Id est? Idem atque, no, come. Negligitur, et ergo Ita. gradatim corruit. Neglecta. Ah, bene, fam vacillans aegrotam. Intellego. Intelligis. Ego comunque. Labitur etiam res, ergo Eta. idem dicit, non è res labitur, propter amorem. Eta. I Et cacitur etiam res sunt divitia. divitia e pecunia ed est res familiaris, ergo bona.
Pereunt, labitur, et Babilonia fiunt unguenta, et pulchra in pedibus Sicionia rident. Aspetta, in margine, o meglio, sintellegas, sed, quid dicita, cur divitiae amittuntur, pereunt, iosia, cur res labitur, ut, quid, unguenta, res pretiosa, ab amatoribus, e manto. Non è? Ecco, pecunia consumitur rebus pretiosi sementis. Quaesunt exempligati a unguenta Babilonia. Aita. Questa ti sguera un po'. Bene, bene. Iam cum lucretio consentire intimis, ottime. Bene. Beh, no, ride anch'io quodam non consento. Bene, quodam non consentio. Se tu presenti risum excitavit modus quo, di consen o quel bene. Ergo, il loquitur de unguentis Babilonis. Schisson est urbs ergo inde in portabantur et de pulcris sicionis quae sunt in pedibus ergo de Ergo de calcaementis calces, ita primo is flexi non market, est femine sed delectantur calces ita ut credo. tu videtur Bene, Siconia, Sicuonia. id est locus nisi fallo resti mago pagina Il mago? Est Aita. quid est Siria Babylon nil dicitur de Sicchione no Ah, tanto bene est Babilonia. regio ita urbs Quella grecis ed satis non not est in locus. margine ita Bene. Ergo, scilicet, et grandi virides cum Luce smaragdi auro inclunduntur territurque Thalassina vestis. Bene, Talassa. smaragdi, hoc vocabulum mi valde placet. Saepe Quodo utor? dicitur Anglicae? Sunt multa nomina, Id, est che sunt gemma varia quaedam, gemmina. ida, sunt inspexi dicitur emerald, et sunt adia etiam nomina. Fortasse Nullum tria. tamen quod derivetur ex hoc vocabulo latino? Non est, No. nisi fatur. Sed saepe utor cum versus scrivere. Ergo, Bene. scilicet, et grandes viridi cum luces malacti. Cum luce vidi ergo grandi smaragdi sunt lapides pretiosi sic dicam cum luce vidi quia talis est eorum color non è grandi smaragdi auro includuntur anulo aureo ut anulusque memit Lydiae noster menus Ita. sempre gratia Il est anulus cum gemma, cioè, cum Margarita, no? Quindi anulus cum gemma, anulus gemma. Ergo, ita, fortasse. Eita. Et teritur con teritur vestis Thalassina, anche Teri. de colore. Teritur, qui des teritur? Consumitur, anche un mondo esplanem. Ut tempus terere, non è? Eita, sed possumus tempus terere, etiam res vestes, pagina saliquius libri, si sepe, Ides libri terere, derunque ides... librum evolvimus, est fricando consumere, quodammodo. Aut hic liber territus. Tritus est. Atritus, vedi. Non è tibi nota est ira locutio quest liber usu tritus. Ah, Si, forse fatto caso di visti, eh? medo questi colle. Ecco. Che domani qui tu. Talas. Talassinus, ex talata, non è questo vocabolo in greco. Ida. Mare, Etiam color. smaragdus est. Sì, Vocabulum greco. vestes. Vocabulum. Ida, malagnumita. Recte. Bene. Etiam anadematam. Ego Ergo, et... loquitur de ornamentis. De ornamentis, ita. Et bene parta patrum fiunt
anadematha. Ergo Ah, bona yeah. patrum bene pater, ergo bona maiores nobis eliquerunt patres, commodo consumuntur. Anadematis emendis. Fiunt anadematis, ergo bona patrum divitiae, patrum fiunt anadematis. Fiunt Data. mitrae. Interdum etiam in pallam, in pallium, sì, in pallam, atque alidentia quiaque vertunt. Quae sunt ut scriptum est in margine quid. Ah, Bestes, West sempre is spectas in pretios. margine, nunc non spectas. West is pretiosa ex Asiae urbe adinda et ex Graeca insula Achaia. Ergo. Ergo, hoc agunt amatores. Dita. Ergo divitias Punto. pertunt Pertunt. emendo res pretiosa sed. Bel verbus pretiosi sementi, sita. Dita. Eximia veste et victu convivia ludi pocula crebra unguenta coronae Unguenta certa crebra parantur apparentur. nequiquam. Bene, Ergo. ergo, eximia veste, eximia iuambidimus, quid est? Eximius, potes esse illustris. Illustris, preclarus. Ah, Eximio. ergo Etiam pla... videre potesse esse eximius, exempli gratia. Ergo praeclaris ornamentis, et victu, ah, etiam cibis. Eximia vest victus sunt ablativi. Ergo, parantur. Quae res parantur, io sia? Parantur convivia. Parantur ludi. Et pocula crebra. Et unguent et corona et certa. Commodo parantur. Eximia vest et victum. Ah, bene, expecta Paulis per. Ignosce mi, ergo, Fortasse ite, pocula crebra iuvat, unguenta certa parantur. delere illam virgulam comma post victu. Indes eximia vest victu convivia parantur, ludi parantur. Ah, fortasse, ita. Est magis perspicuum ut mi videt. Ita. Difficile est mi, difficile est mi scire ubi sint ponendae virgulae quia vocabula ubique sunt in versibus, neque Ah, eita, certe, eita. quia in lingua antica molto faci molto come diciamo Facilius? facilius est ita Eita. in lingua latina etiam in Etiam in versibus carminibus? Etiam in versibus? ita etiam in carminibus dixerim quod ita Fortasse in vetustioribus carminibus est minus facile. Ok, in tabi west quoque. ita minus facile sed tamen ut credo in lingua anglica non est tam liber ordo vocabulorum Ah, ita, etiam in certe, qui est est alterius generis lingua. Ita, se hoc sunt quaedam quoque. carmina, quae Est quaedam. Dominico die canamus, in quibus Canimus? Ia est aliquid quod soles facere, non est? Canimus? Non ah, canam. canimus, ah, no, Indicativus, sì. canimus, in quibus ordo vocabulorum non è solita, se tamen intelligitur. Solitus, ita? Solitus ordo, ita. Bene. Sì, quis intelligit, facilis, intelligit versus facilius etiam virgulas et puncta ponit. Sed, ita, hic presset delere, presset delere. Eximia veset victu convivia parantur. Et ludi quoque scilicet. Ergo sunt satis commodo dictam convivia sunt convivia quibus parandis magna pecunia fundicum Ah. et sibi avet et non et vitum
convivia parantur, ludicoque parantur, et parantur pocula crebra, ergo sepe potatur, unguenta, coronae, certa, et iamsci sit certum certi, non credo, Ida. nisi Sun. scisa vis magine, Ah, ida, certa credeam parantur, ides nisi sissa qui pias poena sive. no, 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 ne quiquam, cur frustra, cur frustra cum mia parantur io sia. Quoniam medio de fonte laborem surgit a mari aliquid. Quod in ipsis Quod in floribus ipsis floribus anca. angat, aut cum conscius ipse animus se forte mordet, desiderios angera datem, justisque perire. Ma cosa ambigua per me. Bene, gradasim, ergo. Ne qui come comnia parando, qui a quid fit. Quoniam de medio fonte leporum, voluptatis, quid fit. Quamquam in medis voluptatibus sumus, quid. No, te fide, amoris voluptatibus. Quid surgit, vide? Aliquid amari. Ah, no, è Est amarus amara amaro, ma dictivum, non est amare. Ecco, quid surgit? Quid sentibus? Quid percipimus? percipiens Aliquid amarum. bene, aliquid ammarmida, aliquid Ac acerbum. erbum ingratum. Acor venitementem legebam aliquid in veni hoc vocabulum, hoc verbum, vocabulum. Conoscere. Lexi, quod venit ex lingua Ah, eta. Latina, eta. Ubi legit. terres Ubi dolce. legebam de historia civitatum foederatarum et Vidi tu dicere etiam de dolore? Possumus dicere anglicae hoc? nisi Dolor fallor certus fit. nisi Ipsa fallor pregam. significat quod aliquid quod fit acerbum sive ita Tantum de exemplicatia de pomis? non Aut de dictum de res affectibus, rebus rebus. de affetita. Qui è lingua italica. Est ut vocabulum italicae dicimus esacerbare, Esacer. esacerbare l'animo. Ah, Ah, bene. Ergo quid surgit acerbamus aliquid amari. amari. Id est Quid ingratum molestum acerbum ut dixisti, quod in ipsis floribus angat, id est? Dum voluptate floremus angibor. In ipsis folibus nos angit. Id est afficimur. Aliqua re amara acerba. In ipsis gloriam. In ipsis floribus, cum floremus, cum voluptate floremus, dum voluptate fruimur. Ah, bene. Ergo, aut cum conscius, ipse animus se fortere mordet. Ergo, quando aliquid amari percipimus, aut cum Conscius ipse. Animus aliquius rei conscius, cuius rei est conscius, quid diximus Paulo ante? Homo bona sua amator, bona sua effundit, ut diximus varis rebus pretiosis emendis, sed ut hic dixit ubi est specta subnuto alterius degitur et sergo quodammodo vitam amittit tempus amittit et cum tempore etiam divitias ergo animus conscius suius rei sere mordet reprehendit ergo talis amator se in culpa sentit. Est quod possa dicitur revera, non refertura dea, id est. Refertura etiam dea quae ante adixit, sed conscius animus melius congruit cum versu sequitur. Se forte remordet, reprendit, quale causa? Quoniam aetatem desidiose agit, id est? Pigre.
Eta, In desidia, turpiotio. vitia. Ergo ita, quod tempus amittit, quod diximus, desidiose, pigre, vivit, et lustrisque perire. Id est? Ah, in locis sordidis. Non, locus sordidus nimiae voluptatis nimiae. Eta, non loquimur hic de sordibus Locis. corpus et fortasse animi, id est vita, etas, id est animus, sere mordet, ergo conscientia se ipsa vituperat, cum anima advertit, cum conscia est, hominem vitam terere, vacuis vanis voluptatibus deditus. Colens as voluptates ergo in lustris id est in locis id qui dicit ita colens voluptates etiam venerias ergo colens voluptates vitam pigre agit. Ergo, aut, cum coscius est suius rei, animus, aut, quod, verbum iaculata, puellamata in ambiguo, reliquit, quod cupido affixum cordi viveschito tigris. Aut, ergo, vari, non nulli sunt, non nulla sunt, la parola, aut, ergo. Ah. Aut qui animus est conscius. Rerum quas diximus. Aut quae alias pones causa cur illuda cherbum, illuda marum per qui pianta amatores. Quid agit puella, hic non colloquitur de rebus quas puellae agunt. Femina amatae. Quod bene, illa femina iaculata, ergo tu dici so significare Dicere, verbum iaculare est dicere. bene, reliquit verbum in ambiguo. Et illud verbum in ambiguo relictum, ergo illud verbum ambiguum, significat, quid agit? Ut ignis viveschit, quia affixum est in pectore amantis. In pectore amatoris. Ergo puella aliquod verbum dicit, quod urit amatoris animum, cur quia illud verbum est ambiguum. Videtur laus, sed idem verbum videtur reprensio. Ergo efficit ut homo sit anxious, ergo sic ut ignis, quod urit amatorem. Beh, aut nimium Aut tertia optio. ida aut quod ergo aut nimium iactare oculos aliumque tueri quod pugat Intueri significat. iactare Cuidado, ic idem de oculos femina. ides iactare oculos es alios In lingua italica abbiamo locuzione, gettare uno sguardo. gettare Essere uno sguardo divinota? ida Esse iactare, gettare, oculos. ida Litteraliter, non ne? Abes ne angliche? Simile locutione? Deve essere sed Bene, comunque bene. Te portasse est. Midices, alio die. Et, quod puta talium tueri, ergo amator amicus, feminam amatam credit alium virum spectare. Et vulpe videt risus vestigia, vestigia risus. Ergo, sendit quod amulo sederi deri. Esso quasi prodigio. Ergo est illud amarum, illud acerbum. Sunt variae optio, variae causae. Et quibus gigri possit illud acerbum de colloque vamur. In medis voluptatibus, in ipsis voluptatibus.
Atque. Quid, beneamet Deusia. Beh, ita omnia fuxque mensiam. Bene. Ergo, atque in Atque amore, mala haec proprio summeque secundo inveniuntur. mala, quennum modo diximus, inveniuntur ubi, in amore proprio et summe secundo. Des ec inveniuntur in amore non repugnante, des in amore secundo, in amore mutuo, cum duo amantur. Quid fiat si ille amor non est mutus, vide in adverso vero, atque inopi sunt, prendere quae possi soplorum lumine operto in numerabilia. Ergo, in amore secundo et mutuo, ec mala fieri posso. In adverso, quid? In adverso, atque inopis. Inopi, amore. Ah, ergo, duo homines, non è? Est ablativus inopi, eh? Yes, inops, inopis. Ergo, Ah, in inopi amore. amore. Ita. In adverso, vero, atque inopis sunt, quae perendere possis oculorem lumine aperto Innumerabilia innumerabilia, sunt. ah, sunt innumerabilia mala, Ita. quae intellegere possis oculis clausis oculorum lumine. Ita, lumine aperto, ergo. Ergo, si tot mala fiunt in amore mutuo, et secundo, quid fiat in adverso? Tot sunt mala, immo tot sunt calamitates. Ut etiam oculis clausis, eas innumerabiles esse videas. Ergo, cum resita si abeant, io sia. Quid Lucretius suadet? Ut melius vigilare sit ante, quad oqui ratione, caverque ne indiciaris. Ergo. Ita ut melius sit vigilare Ante ante. et commodo ea ratione quandoqui et Cavere. cavere ne Illicchiaris. indiciaris ne allicchiaris ad Amore. insidias veneris Bene. amoris. Non è? Ipse dicit, ipse Lucretius hic loquitur de plagis, ne nodis, sunt insidiae. Nam. Nam vitare plagas amoris ne iaciamur. Ne in amoris plagas, iaciamur. Non ita difficile est, quam captum, ne ibi sit sexire, et validos veneris nodos per rompere. Qui dicit. Ergo, nam vitare plagas. Te adiuvo, tu deinde perdis. Non est tan difficile quid. Ah, bene, non è tan difficile vitare plagas, non è Vitare verbera. ne Ne plagas. iaciamur in plagas. Quis est In plagas amor? plagas amoris. Sunt sic ut rettia amoris. Ah, credevam Plaga. verbera. Quia plaga est? Credevam verbera. Potes etiam hoc significare. Se dic, ut possia dic, non è retibus ipsis. Ergo Ah. pro rete, pro vocabulo potes rete usurpatur, plaga, quod etiam significat. Bene, intendego. Ergo varia significat, etiam quod tu dicis significat, vocabulo potes plaga. Se dic agitur de nodis amoris, ergo de retibus amoris. Ergo, non ita difficile est vitare ne iaciamur in plagas amoris, quam captum retibus ipsis exiret validos veneris per rompere nodos. Ah, bene, intellego. Eo quid Ergo, melius est. facilius est primum omni novitare retia quam iam captus in retibus fugere. Captum ita Captum. retibus ex iis fugere ita. Rect, ergo prestat fugere venerem fugere amores quia si capimur difficilius deinderit ex illis retibus exire.
non è veneris nodos, rumpere, frangere. Non dichi dissolvere, per rompere. Per Io rompere. potete solvi non posso. Patetne? Patet, ita. Consentisne? No, non come omnibus rebus. No, se Sede de vitis. consentiebas de vestis De de vitis. rebus pretiosi, sita de divitis que amituntur, de pecunia de bonis que amituntur rebus pretiosis emendi. Inter Es quite un veritas. quaedam veritas, sita est quaedam veritas verisimiliter. Possumus ne pergere, possumus ne legere consequitur, non sia? Ida, Non c'un pergamus. dubbio? Bene. Sed etiam implicitus, etiam captus, io sia, potes e fugere. Amorem impestum amore. Vidiamus quo. Legamus prefatione, prefatiunculam. Fatamen. Attamen, etiam implicitus et impeditus possis fugere a nefasto amore. Nisi tu ipse tibi obstis, et negligas omnia vitia animi, aut corporis eius feminae, quam cupis et appetis. Homines enim, facti caeque cupiditate, saepe res falsa secum reputant, et tribunt his feminis eas virtutes, quas revera illae non habent. Multis igitur rationibus cernere improbas et foedas id. Cernimus. Cernimus ita. Devi chiedere, se bene, perdi. Ah, bene. Fortasse dixi ita. Multis igitur rationibus cernimus improbas et foedas in dedicis esse, et summo honore haberi. Atque ali derident alios, suadentque ut mitigent suos affectus, dicentes eos turpi amore affici. Neque miseri plerumque respiciunt sua mala, quae sunt maxima. Femina nigro colore corporis est eis mellis colore, sordida et male olens est a cosmos. Quae virides habent oculos est Minervae simulacrum, gracillima et dura est quasi Dorcas, quae parva est et pumilio vocatur abamante, una ex gratis, tota purum sal. Ingens corpore et in manis appellatur ad Miranda et Augusta. Si est balba neque potest loqui, dicunt eam pipiare. Si est omnino muta, eam pudicam vocant. Ea vero, quae non toleranda loquacitate ardet es ignis flagrans. Res amanda et tenuis, vid cum adeo macra est, ut vivere vix possit. Gracilis vero, si jam est paene mortua tussi. Ah, bene. Quae autem nimis formosa ac magnis uberibus est, dicitur, ceres ipsa pos iacum natum. Quae simila est, appellatur Silena et Satyra, et ea quae tumida habet labra nominatur totum osculum. Quae est haec insania? Quid? Quae est haec insania? Ergo, longum Sani est. amoris, quae efficit videamus quae vera non sint. Aina, bene. Di questa è Lucretio Pinio. Aina. Longum erit si reliqua omni bene, non vi come le dicam? Vi se figure ne credam se o video tuo ecco sto credo. Non è sto video mai, des legimus Lucretio, non esprimo mai opinione. Adesso Lucreti o video. Ergo longum erit si reliqua omnia temptem dicere nomina, quibus vidi appellant feminas quas amant. Etiam si tamen feminas sit pulchritudine faciei quanta libet, ita ut ex omnibus eius membris exoriatur vis veneris, hoc oportet cogitare. Nempe aliae quoque sunt, certe antea viximus sine hac, certe haec quoque femina eadem facit, et scimus eam haec facere, quae aliae feminae turpes faciunt.
Et ipsa se aspergit odoribus, et ancillae ipsae habea fugiunt, et clam cacinnant. Et virqui amat, saepe flens, prohibitus a feminae domo, floribus et certis operit lumen, limen, non lumen, et fores, quibus superbe excluditur, unguit amaracchino et miser dat oscula Iano. Maracchino. Amaracchino. Ad tamen, si forte admittatur, et cum iam sit in interiore domo, una tantum aura percusserit eum ingredientem, et odorem ad eus nasum attulerit, sine dubio quaeret honestas causas ut discedat, et lamentatio saepe repetita, et exoriens ex intimo animo subito finem habebit. Et continuo se ipse accusabit stultitiae, cur clare videbit se illi feminae tribuisse plusquam justum est concedere mortali. Intelleghiste? Intellego. Non è? Ok. Neque hoc ignorant feminae quas vidi amant, quam obrem ipsae magis summo opere omnia, quae post scaenam vitae fiunt occultant, neque monstrant is, quos volunt sibi vincere et Vincire? amoris vincire et amoris catenis tenere alligatos. Ac frustra, quia tu animo poteris cuncta haec in lucem extraere, et quaerere omnes causas cur eas redeamus. Si vero femina pulcrum habeat animum, neque odiosa sit, melius erit praetermittere vitia et innoscere humanis rebus. Bene, vediamo nulla versus. Secuntur, nulla nullo versus pretermissu, nullo intervallo interposito. Ah, beh. Ex preterito inter praeterum locum et paragraphum praeteritam et anc ergo. Et tamen implicitus quoque, ossia Ah, et tamen implicitus, quoque possis inque peditus, effugere in festum, nisi tute tibobius obstes, et praetermittas animi vitia omnia primum, autquae corporis sunt eius, quam praepetis acquis. Nam faciunt homines plerumque cupidine caeci, et tribunt ea quae non sunt his comoda vere. Multimodi sigitur pravas turpesque videmus, esse in delicis summoqui in honore vigere. Primum vidiamus sos versus, così. Ergo, quid fit? Etiam qui veneris amoris nodis implicatur, implicitus sit, potest quid, ossia. Ergo, amo implicitus et impeditus In se pot impedidus, in bene. festum amorem effugere potest. Eta. Comodo. Bene, nisi tute tibi obvius obstes et praetermittas animi vita omnia Vitia, non vita. vitia, adisi vita. Ah, Bene. si caudivi, fortasse aures meae non tambone sunt, Ah, non. multis bene utor, sed ergo, poteris in festum amore me fuggere, nisi tu tibi obvius obses, quid est obstare? Obstare est impedire. Sì, da impedire, ostacolo, impedimento esse. Ergo, nisi ipse tibi impedimento sis, poteris effugere in festum amorem. E poteris effugere in festum amore, nisi pretermittas quid. Animi, omnia animi vitia. Cuius. Animi vitia, bene, sed cuius. Cuius sunt, ec, animi vitia. Sunt feminae. Eita, bene. Eius, eita. Ah, bene. Ida, omnia animi vitia primum, autquae corporis sunt eius, ergo femina. Ah, bene.
che hic nec est intellegere discrimina inter suum et eius. Me audis? Me ne audis? Io te audire non possum. Ego te non audio. Un audio ti scriva. Ah, nesque quid faciamus? Ergo non me audis. Ad non me audis? Ergo. Ergo claudam atque e iterum contellabo. Assediam scolam perfecimus. Bene, quidem, te iterum vocavo.